Hello guys, sabo awan bati ani hai design chanai sadi jodi no chana mu chungkhe ani mo video no paisia sak jora nai di bahai ke khlai sekang ang mairum som nahargra nai sini angkota reson ni ata atop chal no sekang chomoi tabuk tonigra nai ang आधा घंटा मतो चमई तनी kaham khlai suwei kwsak thangka chomoi toni ma pore ang chomoi toni kha toni ma pore आधा घंटा rok toni oi ang takha suksinai resam tone borok no nugia balu khana baksa borok rok taboni borok khani snuglia cherai rok to borok resam rok morok sini gala apna ang tabuk oro nai di suknai oro sukma pore hingkai bahai ke khlai abono chung nai hingkai chini tipra sarong ni chamung ke to awan bangai belep abu joto no ta bati ga bati khe taw happen che bisi cha sara liya hima ham ga tabuk ang bati sana musung su kahne bati sana ni hne suklai cha ikko ani logini ano logiri tongo mo botabuk sugui tongo noro ang tabuk to mo masini video sido hapna ang ri nani samagring ri manliya ngai tabuk jora mansa sagri sinai hinai ang edit khai mata mo khai chekai pekha kasap khlai chekai pe ma pore teo bosuk nai tarpor hinga tam khai nai tong friend tarpor hinga ang ketui ko keti kaham pai bono kasap khlai jotono ungguwei awan to chekai pekha awan gai o awano ungkorina som chana nang masak som riwei je jani ta chana nang masak som riwei gai ungko kaham khlai mix khai ti kisa khlai mix khaine a asuk tui kabang ma gai bo ungya do lom thanga gai ungya ngo ujun khlai ungkona nang nai ta a ujun ungya gai mane chaya ungu bati kiogya apti hai unguta ngabono kaham khlai mix khai krane ang kicha tui bai abono chung tam khane bana yoi komutrok sai sana bonango gachai ko sa khai rungo taung bor ko to bisir bagi ko atini ta chala liya bisi abo hai tabang kaham ka kicha khlai ko sap khlai ya kene khai tau huoi ang teo se sakini bai sakini do ngo abo khaite ungulia ta be ko sap tui bai abo ungong sukta norom mui hingke mono ang tam khlai tawa awan ba dekhai no nai tong ni friend jang nora ani mo video no nugai chana mu sung nai do sabo chana mu chung sabo abo haike khai ani comment khlai nai ta pok di ani inbox comment ani video no na thoja khangai comment khlai di tak thapa to hor musung rigra kha hor musung pore tabu khungai ang dek boxai rigra nai ri khawoi ri ko sap u sutini ri golita na hawri ko sap khaye abo kaham ka sudda angai ketal tangmani o ketal no riwita kaham khlaye ko boxaka tui asani tung tonga thun tui tungma pore hingai nai di ko tam khakyang o bisingo norong bisingo ko dimen nuklia ketui kesara riwoi iko bikhata sab chanmung sadiang le khokde phaito bahasa saya hairok thangka mokha ekdom kaisa every no kutung awan bati rokha kutung esa thogya do thanda kanga kisa rak thangwala maisa bla aboni bagai thogyang thang kisa hangabon bagai kutung chana hangai buskai thog abo sanase moto yas basa ni to khukti phaitang khena na sabo chana musung sabai di like comment khlaina ta pok de fia ikko ang bahai ke khlai norok nai tongdi sabo ani mo muti haike sabo awan bati chakha ano sanani ta pok di bahai chakha ni video norok sari do friend jong ikko ang obo kiting ebe na thuna tong ha pa na thuna tong gei tong ka friend jong sabo chana sari do tata